Is dócha gurb é príomhábhar an leabhair seo ar deireadh an imní láidir i leith an traidisiúin dúchais atá le brath i measc cuid de na scríbhneoirí ab fhearr dá raibh ag saothrú sa Ghaelainn ó aimsir na hAthbheochana anuas go speisialta. Ar thaobh amháin tá imní orthu má théann siad i leith an traidisiúin ná tuigfidh léitheoirí an lae inniu a saothar. Ar an dtaobh eile, ba dhóigh leat go raibh imní chomh láidir céanna orthu go bhfuil greim ag an dtraidisiún orthu a choisceann orthu labhairt i nguth so-aitheanta indibhidiúil, go bhfuil siad múchta ag an dtraidisiún, mar a dúirt Seán Ó Ríordáin. Agus ábhar iontais liom ab ea é sin agus mé ag fiosrú an scéil áirithe sin agus iarracht ar é sin a shoiléiriú agus a mhíniú dom féin atá sa leabhar ar deireadh. Bhí aithne agamsa ar Louis mar scríbhneoir, ach bhí aithne agamsa ar Louis freisin mar léirmheastóir agus fear critice agus an-áthas go deo ormsa go bhfuil na haistí seo curtha i gcló mar tugann siad léargas an-ghéar dhúinn ar scríbhneoirí Gaeilge agus ar an sórt teagmháil atá idir na scríbhneoirí seo agus traidisiún na Gaeilge in Éirinn. Agus uaireanta, an dtuigeann tú, bíonn an sórt teagmháil seo sách deacair, bíonn an teagmháil seo sách achrannach, bíonn sórt, bíonn siad in amhras faoi thábhacht agus tionchar an traidisiúin. Ach is dóigh liom go dtéann na haistí seo go croílár na ndíospóireachta liteartha anseo in Éirinn faoi láthair. le chéile agus ba mhaith liom mo bhuíochas a ghabháil freisin ar son na léitheoirí atá agat agus a bheas agat as seo amach. Go raibh maith agat. Táim thar a bheith buíoch.